Cuaca hari ini ekstrim sekali. Halo guys, selamat siang. Di sini tuh masih jam 1, tapi udah mendung banget. Terus angin, gerimis, pokoknya campur jadi satu deh guys. Terus ini nih, mendung banget tuh guys, mendungnya rata. Yuk kita lihat ke belakang. Dan Mbak Huti tuh lagi ngerebus air minum guys. Kata Mbak Huti di belakang semuanya. Nanti kalau ada apa-apa jadi kita bisa tahu. Tuh liatin di belakang anginnya, Masya Allah guys, kenceng banget. Jadi serem deh kalau kayak gini. Ya ampun, semoga tidak ada apa-apa ya guys. Tuh daunnya semuanya jatuh-jatuh guys. Nih anginnya, ini tuh bunyinya tuh kenceng banget tau guys. Sebenarnya guys, aku aja takut banget. Makanya aku ke belakang sama bocil-bocilku sama Mbak Uti. Nah ini di depan guys, ini tuh udah angin kenceng plus hujannya deres banget. Ini aku video dari depan guys, liatin. Ada nggak sih yang sama sekarang cuacanya lagi kayak gini? Oke, sampai jumpa di next video ya. Bye bye.